Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwenda minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu aumĩle na kũeka kũtũmĩa ĩvinda yĩasa kũnengane maũsũngĩo ma mũtiani wa KCPE ala matangaasiwe na mataaĩsa ũvika masukulunĩ. Mule aineena kũya Matũngũlũ ma mwĩĩtu, kana matu ma mwĩĩtu Matũngũlũ, nĩwawetaa kana kethĩwa tũivika Wakelĩ kyumwanĩ kyũkĩte, mosũngĩo aa mayĩthĩwa masukulunĩ, nũkũtwaa mũtalatala mbungenĩ na kũsukumĩĩa kũvetwa kĩvĩlanĩ kwa minista ũũ wa kĩsomo kwa kwĩthĩwa mũtiani wa mwaka ũũ wĩ na makũlyo maingĩ mate masũngĩe. Boni Mũtĩsya ena maũvoo aa. Avikĩte kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya amanyĩw'a ma masomo ma kĩndĩni kũya matu ma mwĩĩtu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, mũyumbe Stephen Mutinda Mule nĩwaelesya kana nũndũ wa kũmakya kwĩthĩwa amanyĩw'a matanakwata maũsũngĩo nthĩnĩ wa masukulu, ona kwĩthĩwa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCPE manaminie ũtangaswa nĩ mũvea wa kĩsomo vaa Kenya. Chochote wanashika ni matope. Can you believe, since they launched the results for standard 8 students, up to today, no single result has been sent to school. Watoto wajue walipata nini. Kwani mnataka kutoa marks ya watoto ushuru? There is something wrong in this government. No single student in Kenya, no single student in Kenya today who did Kenya Primary Education Certificate has received an official result from Kenya National Examination Council. Vaa imwendaa minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu ekalate kũnengane maũsũngĩo aya masukulunĩ no kanya amanyĩw'a mamakwate, na iweta ethĩwa twĩvika mũthenyanĩ wa Wakelĩ maikethwa makwatĩte akasukumĩa mũtatala mbungenĩ wa kũmũvetanga kĩvĩlanĩ. I want to tell Machogu this. If by Tuesday you are not going to get students get their results in Kenya, I will bring a motion to impeach you in parliament. Wazazi wamekaa na watoto, wamesomesha watoto, wanafaa kupata results zao, results mmekalia, na no wonder hii serikali kweli naamini ilituibia uchaguzi. Sasa wanataka kuibia watoto wengine marks. Ĩngĩ aelesya kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ tondũ maũsũngĩo aya maseletwe kũvika masukulunĩ. Aiweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩvalũkĩte nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩsomo kwĩthĩwa ne ĩvinda ya mbee maũsũngĩo aya kũselewa, na ĩngĩ vena maũnyungunyĩsyo kũkony'a maũsũngĩo ala amanyĩw'a manakwatie, na angĩ mataneanĩwa nĩ kĩla manakwatie nthĩnĩ wa maũsũngĩo ma mwaka ũyũ. Kwa sababu wamefanya ukarabati. Tuliona shule watoto wote wamepata 76 marks. Ona ũkavoya Ngai syĩndũ syonthe, ve imwe ũtaũnengaa mwĩĩtu ĩĩ. There is no way. So I want to tell Machogu and your team, I'm putting you on notice. By Tuesday, we want the official results for students for primary school be sent to all the Ministry of Education officers and be dispatched to schools so that parents can know the truth. What are you hiding? You are trying to cook the results of our future, of our country. We are not going to allow you, Machogu. Mule aweta kana silikalĩ nĩendee na ũvĩtĩsya ene nthĩ, na vai vata atongoi mavindye mwene nthĩ kũendeea na kwanangĩwa ĩvinda yũkĩte, na mũno mũno maũndũnĩ ma kĩsomo, vala amanyĩw'a matonya kwanangĩwa ndoto syoo kwĩthĩwa maũndũ ma kĩsomo maendee na kwĩka. Because this is unfair. Hawa watoto wamesoma, umekuja hapa kuwapea degree kwa sababu wanajua marks yao. Watoto wana languish wa Kenya. My friends, it's the high time we wake up and save this nation. That is joking with the future of this nation. That is joking with the future of a country, and we can't allow it. So, Machogu and your team, watch this space on Tuesday in parliament. We can't allow you anymore. Wazazi hata hawajui. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.